siis . tagavara ratas . Õnn kaasa . üks lõikab , kuule . Assa . head uudist ka tahate kuulata ? rangu lugu . sul või ? anna juua . Krõps käis läbi , käis pikali üle pea . no aga miks sa edasi sõidad siis ? praegu annetus sõita . kuule , aga mitukümmend kilomeetrit on ju sõita . ma ei tea , vaatan . pärast parandab . ma ei tea , vaatab , kuidas edasi läheb . aga miks ? väga hull ei ole noh . ole , filmin ka vähe sind . tontu inimene . Eesti Raadiole mõni kommentaar . värske kommentaar vahel . kuule no, , nagu värske mees ma ütleks , nagu näkku näha , siis on värske mees . Inna ütles , et Janar kukkus . ja , ma nägin , ma viibisin ka jah . Inna viitsib tormi kohta . no täitsa loll ütleb , et äkki on jälle luu katki . no see on rõõm kuulda ju . on absoluutselt . tööandjal eriti . midagi või ? muidugi . ühe palun väikest autos . autos on . muidu hullu midagi , aga laskmine on täitsa hullu maailm . ainult üks veel , mul ei ole , ma ei taha neid tahtmata laskmist äkki . tuleb , tuleb , tuleb , tuleb . lõpp juba paistab . tahaks juba lõpetada . neli kolmkümmend . ära tegin . ma tulen maha . ma tulen maha . ma lasen uusi krambid . ei . väga vahva on . on . panin veel korra külje maha . väga tubli , ikka teise ma loodan . ikka , ikka , sama ikka . täitsa hullu , kuradi . kõige hullem veel ei ole õnneks . midagi näinud , mina ei tea , võib-olla katkestus . ei julge liigutada ka kuradi . kõige hullem pole , aga praegu põhiliselt mitte kurat pikali käia . no aga ise ütlesid , käisid . no minek . kas sealt oleks nüüd raske kuidagi täis või ? muidugi täis või ?
siia asfaldi peale ja võtab pudeli. Vaatame. Arvat on, kuule. Palju lõpuni on? 22. 5-14. Nagu ta... Kõige hullem ei olegi, aga iga minekut ka ei ole. Kuidas see ime peas edasi? 42 on... Seda tuleb peale kohalt, esim metsasi kohal. Alla 50, Peterson ütles, et tuleb 30 hulka, nii et tõmma. Olega, 42 olid, nüüd oled 44. Poole tunni pärast uuest sama koht. Jääd just, tuule. Oho, oho. Oh. Lükkand üles. Lõpp ei tule, ei tule. Tuleb kohe alla mäge mineka. On. 40 meetrit alla mäge. Ainult üle. Muidugi vara õlla. Vaimselt on ikka nii tervis. Tüüdimine põlegi väga hästi. Tuleb vähe nautida viimaks kilometr. Ei ole, 7 kilti on veel. Ei ole, 200 meetrit on veel, anna minna. Ruttu. Aitab küll, nüüd ei katest. Ei ole, mine ikka päris lõppu välja. Selle, kus saad siin 50. Spordikistraadius 6.4.09. Nii oluline ei ole. Ja kindlasti tulemuse tuleval ka kohe siis Nelson Tainingu, kui see Indrek Kelk. Ütle nüüd uuesti, tuleme järgmine aasta. Temale oli eriti tähtis eelmine nädalavahetus. 5.10 on Indrekule igati korralik, sest oma igapäeva tegemiste toimetamiste kõrvalt, nii nagu kuulda on. Minagi, jalg tugev. Järgmine aasta. Teine päev ja milline on siis rangklubi jale ratta Haanja 100?